أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدل الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منه رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذرا أجينا رقمنا قتب التنجيك رباني سيمن قصد تمو شوال لنكي أتمو ميلاد أجينه اللي تمو سيمن قصد لنكي أتمو نقبو yero ke kota meya ora duangil gilla dabari wa amruna allah subhanahu wa ta'ala maha sine tana onan ta onan ji irga ora duangil dabari
وأمرنا الله سبحانه وتعالى معه وغربته هنيانو باتر لك سرسري وغربته بين يسون قفك نغندي وأمرنا الله سبحانه وتعالى معه نوباتر لك وغدا سجلو بمياء يلو أتنون قد تنبقه وغدا وقونو بمياء يلو أتنون قد تنبقه وغدا سكو بمياء يلو أتنبقون قد تنبقه وغدا صداقن بمياء يلو الله سبحانه وتعالى غنيرك وغدا أمران بمياء يلو الله سبحانه وتعالى غنيرك لنكي قطنا أدتنا اللوغ وأمرنا الله سبحانه وتعالى مغا أنا قطك هراغ دنن النوية يا رب أرنا قطك هراغ دنن النوية يا رب أرنا قطك هراغ دنن النوية إلا لغنا صبرين كنوية إلا لغنا كاري كنوغا انترو حرامي دي يا رب أرنا كاري كنوية أم عرو حرامي دي خور من جبه ومغا كنو ديناني إلا لغنا تنقى إلا الله سبحانه وتعالى غنو دينا تنقى إلا الله غنو كسي فتنعي إلا الله غنو كسي جعبه أرنو كسي جنجرو بريا إلا الله غنو كسي جنجرو بريا جنجرو غنه بي أرنا سهانيا كمان دمان جنجرو غنتك بي أرنا كمان كسي جنجرو يا ربي أرمو أرنا بركري دي إلا غني ناري إغني إمان كوي دينا تنقى illo gano bonto mumari igane imma ko jinade illa allah subhanahu wa ta'ala gano ye sente on ditiya o gani ngari igana kana ko jinande islaminu nya haruma illa allah subhanahu wa ta'ala gani suronde islaminu nya haruma illa allah gani ma hagamu ijabu mutendangan islaminu nya haruma illa allah gani jukunin tuonde jikusira ga arabe arna jidi islami arabe jikusira gante arna jikusira nya ngadangan لامن لن يغرو أرمي تنغا يا رب السلام لن يغرو أرمي تنغا فتننغا أرمي تنغا تنجا عمو كيف يغرق ينكتا أرنا يغنتبت بخير كما كيف يغرق ينكتا أرنا مؤمنين آدم نكينيا لامن قل ينغانو أرنا ورجا غير وانتن يغدان لام سوك قل لني فقانتا مغرنا ورجا غير وانتن يغدان arna kisi jarabu ya arna kisi fitna ya abul lakin wani ya rabbi arna ma gadam min islam ndo mera bani arna islam ndo konya bani illa allah gan ta islam ndo kon kara ya rabbi arna islam ndo konya bani ya rabbi arna islam ndo kon chambendi illa agan tanyo amin ya rabbi kargare jabakan wani arna kota ke harahun niwe يا رب أرنا قتك هراب النويا يا رب أرنا قتك هراب النويا وقع جمانك بيدي إلا الله غنى جمانك ورقي يا رب أرنا كجمانك ورقي يا رب أرنا جمانك ورقي أرنا خير رت جمانك دي يا رب أرنا خير جيل جمانك نغني أرنا جمل لت جمانك دي أرنا العيان جباتن دي جمانك نغني يا رب أرنا جمانك نمانكن شواندي نستباتن دي سورين كاما يا ربي أرنا جمالاً ترنجكم من تنال حالاً ترنجي أرني ماغم صواباً كما فتنة بيغة دونا كاران تنارنا جمالك كسكين يا ربي فتنة بيغة دونا كاران أرنا كسكين يا ربي يلا ألغا نوصرون دي كلباني أمبو دي كلباني تمون كما يا ربي جمال اللمون أرني ماغم صواباً كما أمبو أرنغا ماغم صواباً كما أرنا قنيرو دو جمالين ترونا يا رب أرنا قنيرو دو جمالين ترونا أرنا جمالين خيرين كنو أرو جمالين لمنجيا يا رب أرنا جمالين خيرين كنو أرو جمالين لمنجيا أرنا ودو سهن يوسكوه مانتين نغالي أرنا سينا دابي قوي إرغي غده يا رب أرنا سينا دابي قوي إرغي غده ناو جلو كنو يباتين كاما نا إخلاص نيو دانا نو باتون نغاني قطة غهي بي يلي واغدام كندكيون قطة غنوان تباك آكما جمالي watega kebe yelli wagara kunda kama ngana bare baki watenga hammi gabe be arna hammi jara na bure hammi gabe be arna halale na bure taga ya rabbi hammi gabe be arna halale ya gare taga da ngani arna mu'mina ya gare taga da ngani arna allan kanna na gare taga da ya gare ba dana hay mika taga se wono ya rabbi andanya mara gadi ga kandan bata ya rabbi ganya mara na allan baten kam maganda hu tun kata halakin da himno يبغى أن تعرف يا مغا أن مؤمنك تلاقين جمالك
قال لي يبو بريغا يا رب ما غارنا كينا جيكون فروند يا رب ارنا كينا جيكون فروند ارنا لها لم تكر ما دين فروند كيف غنا قال لي ما انا تواغنا انت تغا كمان ترى سواغا تواغو من نان قال لي بتا ارنا تواغنا انت تغا كمان انا خلاص يا دان لي تواغو تنو غند كيف غنا غرامون دان ارنا جي دي غرامون دي ارنا كمان جي دي تواغا ارنا كمان جي دي خلاص ارنا كمان تنغا دون ما سي بانو يا رب قرانا ارنا نيو دان ني نور يا دون لا أنا قرآن نيو دعاني خنجر دعاني أرنتان لو كم مهوجة يا رب دارنا دجال لغرني لا إله إلا الله جنة الفردوس أرنا كفنون يا رب إنك ما هند كتاني سونا نوار جاكينا يا رب إنك ما هند كتاني سونا نوار جاكينا كموجن بونغا بني أوكتن دانغا بني أوكلي برانغا بني كان كما أنيام بيني نجوان تاي kama ofutu ndanga bende wala nkutenga bende wali ibranga bende kama ane manye njuruwa ntokuda kena kama mao kuma hende nga kata nga tojunubuni nchababunga ya rabbi kama mao kuma hende nga kata nga tojunubuni nchababunga kama mao kuma hende nga kata nga tobala unuchababunga kama hino ya kalujuru kefuka umante mwana mpahindi kata nga kama umu azimu sababa nkama odo ya kundore mundo bonchungu ado karambo honu ado silami nchusu kumante kumenu gali kafiru nunga arni kanda ya rabbi arni kanda kafiru suhaqe gada ngana uka muwadua na arna haka mankanda silami suhaqe gada ngana uka muwadua na arna haka manchabatindi tawhidi nga arna sabatindi afriki kere kere oso ninkara arna tawhidi nchabatindi arna tuano korumbu gandodu kubenu ga krimi mikata tawhidi nga arna tuano bugodu kubenu na agrega nti utu hotana ga nti uti ga tawhidi mbangandi arno ya ganchi onditi tawhidi nga oga so ninkara nga liga tawhidi mpo kala sinten kama arno ya ganchi ondi ogore munga liga krimi mikata tawhidi mpo kala sinten nga wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in كم فالليلين في سورة النساء مدنية أيان قام مدينة يا أيضا نتيمة آية بان هتم هتن هنا تقايدا نكبر هو هكا يان قافاري كنغران عليه الصلاة والسلام أغمى كاغمار مدينة كم في تغني المكية هران يان قان قتنا يان قطايفة يان قان قتنا مكية أما كبن يان قاغم مدينة كم تغني المدينة كي هران ناني فارنغا ترين نغنقو آية كيغا يان قانونا idan surat an-nisa diga men ko depi depen kan na ka ga madina kenya sura ni awatene haqi gabe kama komon allah subhanahu wa ta'ala na awatene kem faqen kama komon nim ma durun na ga surat an-nisa wa tayna haqen kama khere dara illam punto surat an-nisa te no kum faqen kama te siriya yatim yagaru khonto ambayunu surat an-nisa te ke kam mana su ko man te nyama qayn ki je ala tem bangandi munafiqun ki je amam ngai yahudi an ahli kitab yahudi an don nasara no amam nga su su ko man te nga surat an-nisa surani ki te toranya surani hatam pan te toranya surani bangandi toranya qara ga ko ni mo gombe aisha ti ayanka madina warna aisha fi surat an-nisa ga yang kana kenda ni ka fare ma fara re salatu wassalam shawal hijran tina hana aroti aisha kenye ilan madaniya nyam sura ke ki diga ba di ko ga na ga mo gombe che ga ka bismillah onda ba bismillahirrahmanirrahim يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إذا سورة النساء آية هننجح لك يا ولكن حرمنا من غانا نيران غانا نيوم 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 كبيرو بنيك قرن لك فاتي يا ربي الله ينفي نيسكم عن جمعات
قرغري شيخ عبد القادر درام الله يرحمه ارنوا له جنات الفردوس انا دلوغت ان يكرر لنا من الجهاد يا رب ارنوا له جنات الفردوس وهكذا وجاتي محمد صلى الله عليه يرحمه ارنوا له جنات ارنوا له جنات الفردوس ارنوا بركه يسوس كما تقولون soro beno ga nega de mande nyana ke arga da ngani o se ho ran se ho o wadu an di dangan on nan nam go na me nyon kara dingira nan ma ga kara dingira gan tam ma ora ta kam pinunya to me kam mun do nyen na nan kara ma dingira an ki to ga ta mun no ko be nan kara ken dingira go ga kara nan no na sere su go de mana ya rabbi arna ka man na bure ji ya rabbi arna ka man na bure ji arno da ka man kusin jan do bure arno da ka man kusin ya rabbi arno da kam murgi dunaru la garab kam mante aga ho mun duna khairi nya ga dar na ken sagara aga tanga mure nya na ho ha to ran nya ga be arna tanga ken na sere ndam min ne ho ga dulo ho to nya na kar na kedi o wadu am nya na su ko mante ndangan kam falle bismillah o do garan nya do ma de ma murara bana ta allah to gonga arrahman ken nya ne ma yo an ten dum ken na الرحيم أتني نعمك ينال أنا كت يمنا يمن بعدنا غننا نعمك ين الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس يا غفور شر فانجوا دعاء إذا أيها الناس دسورة سوسي ديان كمكة ما يا أيها الذين آمنوا كنا نقص كنا كمدينة ولا تغالب النكاي فقد أنت النكاي أما ما لم تكن القرآن سلقون له sahir ya yuhanna sunarni angani ni kenyang ka madina ya yuhanna ni namano agara wa kitega sura ego da angani ni sura ke ni makkan kenye walakin fil ghalib ni kya idan sura hilla na qur'an de allah ga de jonga di kenyam mo ga nan ki ya ayuhanna hanan ni kanna ka suratul nisa walakin sura ke be hilla ni ni kanna ka suratul hajj yere adaro khiri adosim man de kannan kaari ota ga indunga de akata ga nendunga kammo amma tabe ga suratul hajj ga da suron khiri no nga adi sim man de mani ni rulla garra la gara ke bare kiyaman ko ta ke bare ya yuhanna sayra taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida doru ya yuhanna taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un 'azim ida doro do jonga o taga ne jonga de o simmande kenye madora ga do gonguno sora jonga de nga o taga de nga garo ado simmande kenye allah ya akum to ire al umum kunne nga nyalo genye allah ta tini makam ko mana no hotta sunnan ni goga ko ni muhammed kenne futunde nge soro magambe makam ko mane allah ta tini a hamale dum banan soro magambe kuma Allah ya tinu so non gon bana no hula mun tan seren du ko man tan yen kita so Allah no gonde fi be dari sere bana ran ta bakkan won haram na tambuga anda gane a kan na no gonde ya ayuhan nas ya akun toro ittaqu rabbakum qakanu aga kamanga attaqwa asulun kan na ma'qul min al-wiqaya ara dan tan gelle kan na ka ga tangado mana kada dutang ka ka menyanggang ka tena an ho barta ka do aka ka menyanggang ka tena alla yang ka te sero anda ta gai sigin ni dana alla yang ka ta nan ta kum meja banan dana alla yang ka te kisa do sun tam ma ganga nya na mahiru hin anga dutang na alla yang ka te na bim te sare al awamir ti alla nya mar hinu nya ngen hillandi wajtina minna wa nada hatan di hinun token anna dun tangana alla yang ngaka tenga sikyal nan ti sembe ngira wakunda anda ndu nere istaqu rabbakum qatanu aga kama ngamana qaradu kita ana du tangga aga kama nyanga katenga dinya mar honu nyanga ngati atan ni nyunun tokela kem palle aradu ma kan kuto alladhi tunga ke be khalaqakum agara tada min nafsin jeliyon kiya wahida yonki kebe gani bane hakano haka manga haka ma kebe gada haka ga yonki nga yonki kebe gani bane yere alladhi khalaqakum min nafsin wahida ona fi sifatun kashifa mana maankutu ani kia gabangande nyana hiwa ya allah nchatin muqayyada nanti asli tintanyan masalah angana tin muqayyada haka ma bega da haka ga yonki bane nga kenda koy kamane tanano kendo taga me kem mota ga yonki bana ro taga yonki ngabuni
amma ngana ta sifatun kashifa kama ne be magan kuton ga bennin kama kan kuton yugo hay ayan da ka suta ga da ka ta ga yunki ba ne kai sahib ke yunki ni kan nan ka ga ke yunki ni adamai alaihi salatu wassalam har yamma ngana na kar yamma ke be gara na kar honu daga itike yonki bane ni kannan kaga itin bare be suka di yonki bane nanga yonkuni hillin ta hada bare bane su ita amana ne kya ita qur'ana de no kunta no nga kebe la ko ni nan dosu ta ga adamu bare ya sahe no itike tano iti har no ko bala la ni ya bani adam ya adamu re mu ken ni kannan kaga kirnan jonko jenga kata soro be nun kama nan pe dinanti asuka ko manteni يقول ده هذا مهم من لسلين نكان نعى القراءة سلم بنا إذا تطور نعى جبل كم نعى كита هذا مهم من عه وين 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 ما عار ندوني هذا مهم من صحيح كل قامين تي أنا تي إذا قامين على أنفسهم إيه منو كم من أنتي لسلين سلم بنا نعى مقبول كلا عن تي نعى هو بنتي سلم بنا نعى أقوى دمنا نانتان سلم بنا نعى amma ni ga ga kutum kam ma haru makbul kallan tagal maka he anni maga tammi salum ko nyaa nyame wara an kelli salum ko dalle tili amma hada maram mun ko tan ga maran tan ga re renga idan onat ke be hakene ke kelen an changa ti me hakuma hada maram men tuta de kan nan ka gari ken adam alayhi salatu wassalam hada maram bana tan aragi kitum tun nan dikam bu adam di asuka ho man jambu adam wa alimi kebe do amalimi kebe do asubu ga adamari har ku be no ga dibu ko sarum ko nyadi garanto nyani e bugo ko de bugo adamari idan ke yon ki bane ni kannan ka ken ni adam yon kunye man na ga ti wahidatin wa li nafs min muannath nyay kana ga ti wahidatin ka kana ga kamanga a kama kebe ga da ga taga min nafs wahida ga li yon ki bane nga wa khalaqa atagandi minha gelliken yonkiya zawjaha akagumena ada yonkike kagumena ada ataga gelli yonkike kagumeka togondi kannan kaay amal qur'an din ka ari hariya sahan ton nuwad sahib nanti adam kagumen no koy hawa kera hariya sahan ton nuwad sahih al-bukhari bi sahih muslim atana sahib angana muslimu hay مسلم نظام مجرتين نانتي باب لولا حواء لم تكن انثى زوجها الجهر بابا لك نانتي حواء هل يغرم يكينا جمنا ابدا هاتين دي باب مجرتين هكذا كي حديث عنه حديث كبير صحا جنغان فارنت صلى الله عليه وسلم لولا بنو اسرائيل لم يخبث الطعام bamin sirara halle igande nga amay timini amay bonno ni kanna nga amay timini walam yahtami dhillaham tiyan ka amay timini bamin sirara halle wa min bani israel ita allah subhanahu wa ta'ala gada man nan no salwa nyan kande hatim be salwa ke kam prantan ti nyani allah subhanahu wa ta'ala timma asaw bamin israel di taroko do na saw atimi kenya kam parso iga de may timini ka iga dalla nyama na kan den jogi na saw ga timi kyan ji iga de na saw ga timini Allahu akbar sahih ana sahan den ya kene kay sharun na dun yugo do ti ita ma nan ne kan nan ka gai bamin israel iga pale iga den jaw su har maram mum mai gan den saw ru ma ga timi Allahu akbar ay gonu na saru kenya mo wa لولا بنو إسرائيل لم يخبث الطعام ولم يختلف اللحم ولولا حواء لم تكن أنثى زوجها الجهر حواء أهل لي غرق ميكين جمنا حقات انتوكو مجل حواء جمعي كان ننقى غير شرنا ننتيت الله سبحانه وتعالى أغتي آدم عليه الصلاة والسلام أما كي يتنى أما تنتيتن ولا تقرب هذه الشجرة amma tinta amma iga ita shaytan ada yamba hawau ya yagan kale ita kai gai agada iga yamba hawau ya yagan kale hawau shaytan yamba nganda kita ara yamba adam ya yagan kale ma adam ga kinye ado hawau mi ga kinye itena idan jambe ke be hakene rama nan pete okuga simma na jambe ke be
sanga wallahu ta'ala a'udhu billahi kempati manan ni kannan qagai warna ayan ya sabu ina hoyamba adam ya hankane adam gara da bar sahih yace haditham manan ni kya idan yare dalilin ya ta ne kya da sa'an ta no wande nan ji adam ya kan to ni kannan qagai hawa o anna sahih muslim ngari anna la no wande sahih bukhari ga haditha kertin sahih idan atogon ni hawa o yai Allah subhanahu wa ta'ala ada hawa o ada tagagil adam ya to amin yugonuti ada tagai kammo ite adam Allah subhanahu wa ta'ala da tempanyore aga kenke Allah subhanahu wa ta'ala da hawa daga bakka asaban kotila gareke aga wulibirambe abusan daga kanikate ite aganye aganyia gonye hawa ga tage bakka da ganda toran kitabi sama ganna ka Allah da kan kanda na buga da amma ka tora kitabi kyani aga bugudu se da usan daga ran o ku sonen ka aran ko gabe na kanna nyamani ran ya garen ka ne an ki na tora kan ga hantan kanna anna tiran ka toro kan mu ga dan kanna ona to mun ko me da Allah da tiran toro no tiken nan kanu kan diga men tanon na an ki na daro anan kanu ke wanun nan kan na min tora din kanna kan kello na hakran di minna ka ko ani tora nan nan mun da ha idan hono daga daga hono ga ga ti Allah subhanahu wa ta'ala ada hawa ada tagabaka adam sababan kwatin sahih ada tagabaka nonna walakin nan ta ga ka walla magan ka kuma ka tiken no ari hadi sahan tan no wande nan ti innal mar'ata khulqat min dhira ya garanna ataga gelli sababan kwatin wa inna a'wada shay'in fi dhira'i a'lahu hom po nyangen ten sababan kwatin diken na akamuran kenje sababan kwatin ga kamun diken ka nyangen ten ni ngaku agro gintam manen maru fa idza habta tuqimu gelanga na daga nan tanga sababan kwatin ten mandini kasar ta wanga kwatuna seratu katina sababan kwatin ten mandina nga kwatuna wa ini istamta'ta biha gelli anga ta kanun nan daga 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 lemma uti garenga istamta'ta biha anga daga lemma uti garenga wa fiha iwajna tuqinge ngai amma ngana tanta da Allah ma ngun ma ngana tan ngun dan ga go sono ha go son den kan nan ka ga warande sahel idan ma ibunna hamia an ga mun da ya garan nan tan ngun nan nyam go be kan ke mi go mo Allah mi ta ga tiken abadan nan tinga mun din ya kan nan nyam go be man nya kun dunye an ta nya a go nya nan da Allah dunga le tiken a go nya nan dan ta ke munda anni kan jelemiya kita ara kan yama linginda ka wa kan yana tel linginda anni kan jelemiya in kan nga munda te hembange anyillumunga haram pore mbanga anyillumunga teno mbanga anyillumunga adina mbanga anyillumunga iga mbanga anyillumunga kero ka anyillumunga ya fi Allah kan limunda bar abadan haram haram men lan tanya na limunga ko sahaba ko jangan alahi ampa ta ganda ma on de sawang ko tenga na tun ko ka amma ngai ke ayang ke pajung ngai na nya ke be man na tan wanda na ko sono ya gare kana kun dunya an ko diga ti wajib ya gare nyan tan wanda na ko anga mun da ko gombe warande nyan di an ke ngama wara ke nyon ke na tore na ranta su borten ayo kum mai kun na ke pak ren kida iko suka ga ni ko hak lan tan nya wakata no kon amma du'afa الصباح جوهر قويو قوم اللي تمبلن عند غما واتر من من كتر من دوكته هر ديكي من كتر من جنا دابته هر مثلا كتر من جنا دابته مثلا نوكان دوا كوهن تاوان إما تكون ليش يكون لا أنا تعرف مثلا نم كون كون تنا كم كم ما هذه مونا توا أنت كم يا يا كارل لنتني أنا قان غامون دمو قمبي إذا نتجامن دوهندي kunna ko nan timani hawa atagabaka adam salaban ko tenga amma hillan dugum daga kusun ho ko ilusini bane hen amma ko daga ko ko kuma ga ko kyanta hillan dugum daga iti wa kharaqa min ha zawjaha ada aya kan daga gella iti ay min jin si ha gella no nena ada aya kan daga amen pada mare menya sahih mana men patagan kenya
amaya kanya jage amanya nai amanya nyogome amanya kantranje kunda galo ken wajakin ogana to wada gana ti kundan te hada mara mulle sulin yana yonki no hilya hada mara mun qale sulin yonki bana ho sahan tanga ne kebe Allah subhanahu wa ta'ala ada hawau ada tagabaka adam sahaba kwatanya sahih idan chan ho sahan tanga wa khalaqa minha zawjaha wa batha Allah subhanahu wa ta'ala sanqindi منهما أي نشر وفرق تنقل منهما قل إهل يامانا آدم ديكاهما كحواو رجالا إبويا كثيرا كبيرو قبنغان ونساء أدى تنقل لي غرغاغي قل إهل يا كبيرو قبنغان إذن ألا إبو قبي أدى غرين قبي أدى تنقل آدم دو حواو يا مانا أدى إبو إدي لنهيدان البنطم يا yare tuwa nun timman na gama te wani sa'an kathira wala kathira timman na gama kenkwani ita Allah subhanahu wa ta'ala awasati kannan kagai ho hanate agati kathira hanate awasati kendi kwaala kati wa zakirin Allah kathira wa zakirat amma ati wa zakirati kathira ati wa zakirat idhar ita awasati ho hanate hila ndikumun tila iti igunga wasai nga tukunga boyenga amma ya gawu wasai nta ti yagare gabaya fil ghalib sirang na sonoti kanna kaga lenyu ko ngabe ngimma amma fil ghalib lenya gare ngabe ngimma sirang da wasoroti kenna maka nta iwa ko ni nanti hono no kunga sonoti renya garunye tille nya gare ngaram maka anna kal di gam won ti wonu kunu do kunu akhi angan di kan dalla di balle nya garum putu angi gana len ko warni kinya kenna len nya garum putu ku be ni gi gana warni kinya len صحيح ان شاء الله صحيح نعم اذا قلتي كو تفسير له لسو لسو صحن دنيا نغار غار هوي اما ان تاما ساغيا اغرا كوتا هانا ولا ان تقو واسو انت يا غارين غبوينا واسو ان تي يغو نيا غبوينا كنيا الله سبحانه وتعالى غدا كثيرن كو يغوم بانغا غما كو نيا غوم بانغا معروف ابي انت يا غارين نغا بايغوما شيخ الاسلام الله يرحمه عليه استنباط نيا اتي يا غارين نغ يغوما ati warne faranti agarun dangane inna kunna aktar ahli nnar nna akungare agani imbe dunkonu mpo gabena ya garunyani imbe dunkonu mpo gabena aha imbe dunkonu na haramara mendi manime tisumiatu wa tisatu wa tisiyon kamoka bitanka bero kabukiani imbe dunkonu haramara mendi baru ujine dikanya na arjana sahib kita ku beru ngani imbe dun ko ko ga benga kunya pungudinan ta asuka manjanga idan ya gare nyam pung hada maram menga hatta sa jamaat nyu gona ngada gana ngani ni sengkangkat kur saken ni agare ni ay golu na ken nyimme kamba sahe ya gare nyam ga ba dinan ta ikonga walakin Allah subhanahu wa ta'ala mi ga boyen ko ne ramania warna da ar koy gumbang nga wasati kenna walla ken ga wasai ga anta ya gare nga amara sa ga ga boye ta kon kem kallatun kan ti wattaqullah فكانوا الله أدانوا دا فسرتانا ولكن دورنا تتقوا ربكم يرى أتي واتقوا الله دورنا قلت لن من خبارنا غيرنا أدا قلنا أنت أغا كما يرنا يرى أتي كم واتقوا الله فكانوا الله أن لك بغنا أغبت كما نينا يرى كمين يهرني وانا هرني كمين بنيكو ننتيني قروسنا نيو كمينو قروسنا كن ينهر ما أتي واتقوا ربكم أتي كم واتقوا الله anyin ma kega na ko nan na kun kan nan an yon kin kita kan ya ne sai sala sale nan yin no isiginte an ana ta istaqillahu ga kitan da wayar na kan na be kita hakanu allahi allazi allah allah ke be tasaluna qiran yugo tasaluna isni banin yan aga nya gane bihi ti allah subhanahu wa ta'ala ke be ya hada mara mun gane me nya gane iwame anya allah dan nan na ke kininga nya allah dan na ke kininga idan aga me nyaga na ti alla ke be ya ka kanu ken alla ga da ga nyamar ti ku be no aga na ga ka tu dangan nya aga ta ga no ku be no to na alla to baki sun su ko man te yere to anu nyu ko da ko ni ti ga nan tum ni ho ho ti alla ya anya ka man dangan ona to mun nyen ka ga la ga na nya ga nan tum ni ke be alla ga da nan sele ga nan tum ti alla ta nan le nyu ko kursi da na kursi ni wa aga nan tum ni ti alla andan tum ni tan nan na buren tu kini yang a kin ne forte ngawa idan andan tur nu tu hoya ti allai ke be da gan den an islam a hun no wande misale da andan tum tan ne men no wande bitigi nan aro ne
أبدا أندان تنو هو يكبر دعانتنا نسلام عهوني أتين عندا كارون عندا أني هذا عندا يكبر في عندنا ما كارون عندنا ما هرام عندنا نانا كني أنا عندنا نوا كن دعانا من ترى نانا يقول عندي لا ترى نتيا الله كيف في رادين كума أنا لا ترى نتيا الله في كبر أرانتا كين نانا يم وطنا نانا نوا هونو كارم كيا فورس هاي ناندور كني أنا نانا تي لا ترى نتيا الله لا بعندي ناكينيا لا واكين نانا هانا وا دعانا من نيرنيا كاما indan tur jalla alla ga hubbe kin kenya kini anga na kini ditto ko nyaa walla anga na kini ti hota na anga baara je min tandanga to ska ma kini ti alla hubbe no ga ga na mali wandi gallu na ti anyin na ngani ti alla ga ga na yere twa ma ga daga teren nyaa ga hoy ti alla anyin me ga bitabe mo ko tenan ko haramun te walla tebe ga ganda kini ma ga daga nyaa ga jalla ti kenna ko no ga mu ka anga ho tro sunari mi ga ran tum ti alla ke kini ya ho tro ti ga ran na ma ko ti da dorke waro ni banan challe ko tanan ga sallo woro ma ko di ngari non nyaal ma mi mari challe ana ti ko tanan ga dorke ana kininga iti na kinan ga kam ma tonda tan te dai ho mo da dunali kenni ke e ga tanan nyaal na dorke ferondi sa ti na nyaal la dan ni fi aka dan ni dal lan da kinne bor ko tin tan na dun ko on tan na ya ga ni me ga tar tinu nyaani ma ka he idan ay ko nunga i wakam parandang ni hinu ko nunga إذن خكنوا على الله كذا على نياجنا تاي والأرحام كرامه اللي هو أنا قوم في غرام مقام به أي واتقوا الأرحام قراغدوا تنغسهم فون قاقاي أغام مغاقوتو قراغدوا تنغسهم فون أغام مغسهم فون قاقاقوتو ساسا أولا غنى كان نقاقا كما واتقوا الله واتقوا الأرحام hakanu alla ya hakanu sumpun kaana du tanga amma sumpun kuto amma anga ti wal arhami namim kana kasranga wal arhami ada ga me nya ga na ti sumpu ke be ya sa ta hay ta ga ka ta kan ka ga bi hi ke ada ga ta me nya ga na ti sumpu ke be ya war na ngal tere ngal la nganya ga na ti alle ado sumpu ti awa ko ni gari idan anga na kara kasranga nya na kenya amma to anu nyugo na no ngai taran tanya iti kekeraran dasaran iti wanna rabun kannen di damiren ngana ri toko pangan ten lantanya na atifu ngaken kam agaran nyara kamma su mannan caga manirtini mannan caga harful jari likina amma harful jari marho wanda minamari arantanya wa allaka te fakhasafna bihi wa bidarihi al-arda wa bidarihi bauke harful jari nyeronga iyele kaga iti alamati تساءلون به وبالأرحام إتاغنيا كنارا نجمع قاتي والأرحام أمت وبالأرحام إتاغن تنيا ولتي دنن قائدان نما القرآن يحكم ولا يحكم عليه قرآن أنكيتن إن تكيتن أكم ما نجا كمينا هنطواني قرآن أنكيتن أكم من تكيتن قرآن أكم كنين ابن مالك تي وليس عندي لازما إذ أتى في النظم والنثر الصحيح مثبتا ابن مالك تي واجب تي كما غننتم أنا أطف نانا في طغب أنتنا دميرا كما ما حرف جارنا لي أتي كم فتي واجب كما ورني أريد لجن نغن أريد أن قاقا نغن دي أصبت انتارا من قنن دو قرانا دي كم برنا ابن مالك تي واجب تي كما إذا سنبا نغا ميغا سكيرا كما ميغا بطو ti anyi mere re harantanya na ismu zahirun la nyana atuf nga jamiran ka marfu jar mari antar ni sahih awanya na antar na sahan jan kan kira sahan jan ni kubel na gara wala arhama atutan ni anga na gara wala arhama an asagana kata kan nan qara wa taqullah anga na gara wala arhami asagana kata kan nan qara binike sahih anga tu wala arhama qara duta nasum punga gamma akutu anga na tu wala arham adwa gada menya gana tisum pukebe إن الله حقيقة ألا كان ألن عليكم أغاكما رقيبا قروسين دانا ألن قروسين دانا نياغاكما أغاكما نقصكما كنجل إمام أحمد تي أغا نغيد ما تنقيد سكين ألا كتا تي قروسين دانا وينكما أغا نقصكما تنغا الله سبحانه وتعالى وان قروسنا شغال كباب لك آية فايدة غورنا ألا حقين هرم رمكم ونقونا ألا حقين تنغا ناسا بني مني ألا ندو تنغا وتغا geliyon kibane na sahib hillan din kan nan qarai Allah subhanahu wa ta'ala o amenya gana ta to nganya Allah dan nakinda nyalla dan nakinda
kembrenga ke han hak gore Allah subhanahu wa ta'ala dangano kamma o gan kawana bane batu umma hillande kai o gan kawana bane batu umma mile ka to hotana susu ko mantan warne abane ando taga ko abane ga do taga mo gombe ona bane abatu ona menya ga na ta bane ai kembrenga ona bane ba sahib wa haka da gal li haqqi hillande nga haramare mun ka ga do mena ga hakke kenni kannan kara yi osubugo yugo bane ali ya garin bane ali kengani hawawiya alu adam sahib osubugo kwa ala ti wabata minhuma rijalan kathiran wa nisaa fare sallallahu alaihi wasallam sungu sonnenga ada koni nan ti julubo gorenye qur'ana gara sabatin nan ti sungu kuten ni julubo gorenye astaghfirullah qur'ana gara sabatin nan ti sungu kuten na gali julubo gorenye الله سبحانه وتعالى فهل أتيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم التي قد ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل إذن سنفكتين الجنوب قر قر قرين هذا ما لما نجو لغتها أن أنتم كنا أن تنتوني سنفكتين سلسلسنا ogana handi kato o hadamare muduru kuy sa to na nyini kammo sumpu nyano na makammo o suko man jambu kan nan kara di yugo bana ya garim ban kenan adam do hawaya kembere na hakka be go dur me na gale mo na kem pakka tanga ona hadamare ma o ke hakkan tango do me na gal o jama mbane on ta jama mbane o wa dina baron ta dina bane hadamare ma o ke kem pakke nyano mo na kem tanga amma andanya islam nya ga ganda hakkan tangana kita cenganya na ya kunyo o ko ga farante inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq anna ma ladin ke qiya anna li jukunum po surunya timman jukunum po darun nan li kunya timman ummato halu ni sadde ni ni sumuno ka jukunum po suru faral li na kunya timman faram mum ma to kregare sunna gume o ko ko nya na jukku sur gumuna ay wonna ya garan tu su commenté amma soron ta wanya ko ko sahib idan haga tuna ngai gonu ngalla igane te hene mo goy godi antina hay te re te be da hongalin te nyani man hongalin te kunnu nyana hada mare mehe aga mo gobe nyana antin hongalin te kunnu nyana haga gane hongalin te nga hakka hongalin te nda nan kammo yonki nyagaadi surtam men fada mare me ando kebe suka bu banen anna qaw kem pakkan tangana aslam ya gani haqqe wadangan kafirin ya gani haqqe wadangan qalu islamin pakkan taban kusuko man tanga no kem falla allah subhanahu wa ta'ala agati ayata la gamunna wal arhama adu onodu tanasum pungo umma hakutu allah subhanahu wa ta'ala agara tagandanya agara sumpun daga brambe sumpunga ati hada ma sumpun daga jongi aresia arsul rahman ati hada maqam al aid bita min al qati'a ati tangay murana nga asgi dingranya hakene kaya gelukutena kebe ganta mundi im kutia gata nga murenya na imma ka kuti asgi dingranya hakene kaya allah subhanahu wa ta'ala tu sumpun nangani ama tardaina an asla man wasalaki wa aqta man qata'aki ya la sumpan ta dungene serebe gananto ninna kamanto niwa serebe ganan kutunna kamankutu wa sumputi kammo فقالت بلى سنبت يبون كما نجم رتكنا الله سبحانه وتعالى فذلك لك كم عندنا سرسك رانتوني سنبونا كما انتوني سرسك رانتوني كما انتوني إذن سنبسونا رؤينا كمونا إذن نانتي يرو مرم كنغا نغبين ياما يرغي هونتا مغا ووينا دي كم تجبالو يا هذا مرم من دكا مغونيا دي كنغا قوتا هون مغا قوتا هونتا مغا قوتا انتا انتا قوتا انتا انتا كن هذا مرم مغون دكا مغونيا amma sumpu sonnana Allah subhanahu wa ta'ala na sonnana urgi no kunjuya anga na sumpu sonnana ni tankanta ma wa tana me killa don ta kabila ni amma sumpu kutana ka akutin tanyen anga na ga ya da kabila mbananga inda to ngai wa tane mu kam ngudo ken kubare kabila mpi gabe me ta mun dan kona da ngani me sira suka mun da ihi nun nan toni an tuna dum jalla garampi an tum pun toni sira suka mun dai ni nun nan tage halan fi nun nan kuti sumbun kutu fare sallallahu alaihi wasallam dimma ka bi ayan ga yanka wa anzir ashirataka al aqrabin amma lam tintonga amma lam tintonga kunna igongo fare na mani nyaada pure se kare ara logo ne nakrun den ni nakra garen denya fare ti ya bani abdi shams
يا بني كعب بن لؤي انقذوا انفسكم من النار. يا عبد شمس رمو يا كعب بن لؤي رمو قد اغلوا كسي ان بغتي قولي سرنانا ناتي قولي بلتقنا صحيح. كم فلا اتي يا بني مرة بن كعب انقذوا انفسكم من النار. اتي يا مرة كعب رمان قدي يا كل مو مرة رمو قد اغلوا كسي ان بغنا ada am kusala yang ngata na jigol srinya nga jigol buren tokena kem palle parenti ya bani abdi manaf ankidu anfusakum minan nar. Ya abdi manaf rem mo kada adu kisi imbenga kem palle parenti sallallahu alaihi wasallam ati ya bani hashim ankidu anfusakum minan nar. Ya hashim rem mo kada adu kisi gelli imbenga كم قالت يا بني عبد المطلب يا عبد المطلب رمو انقذوا انفسكم من النار خرجوا كسي امبنا. كم قالت يا فاطمه يا نمرن يا غري فاطمه انقذي نفسك من النار عندك كسي امبنا. فارن لك كرن نيرنيا خرجوا كسي امبنا نيروك لا غري كانن قاعدين مرن يا غري كري. فاني لا املك لكم من الله شيئا نجنت وهم ارنا غدان الله نكون غلطي وهو يا قتنا غد kada ga duki simbe ngade suron no ko ama gaire tan ni ger du ni du man ko ta ngar dan nan o ba ga ba ha ike man jeng ko tan ngana ko e bugan di arjan nan an na ni ke da sun pran ko nya kun dar jan nan ko a ore ni ma tan nya rawji ne tere warna no wan ko kun to warna arjan nan kun no ko ama ra yani tere ta halle no ko ba go tawili ngan da tere ma ganya na halan ten kun no ko ama gaire kanake bahagan tarai min da kanake rubu da bare arjannan an ga naro ke da an ga kongon di da arjannan an ga ke rubu da an ga ke sara da bare arjannan an ga ke mo da baranga ke an da kun ga mu kusmo ka fi jere Allah kun ga loku ba ne amara ke be me da hi ke da bare an ga na hi nya ga mun bi mi an da ya ga me to akin dai ko na ta kun no da na dunya Allah ga toron ni ga na mo gombe indaga mundana ntoko indaga mundana commerce dabari indaga mundana tanginde dabari indaga mundana ho dabari nan tauni qablan tinyalle tronni ibran bita ke bana na ke ngalo ko afriki bana faranya hakrindi ni tanyaru kala ga du kiti melna ti golli sir nyanga na golli buren to kanga illa ga rati kam mo fa inna la amliku lakum min allah shay'a annani ko mi ga butu iwa woli nun kana iwa la tro sunun kana ha ila ga mun nyaara ke be yaa ngalli mo may kundu ala ga mun nyaa kunda ga karane ne mbugu aga roga burunda ille wujan na nyaa kunda nyaa kundu ke to hakka lam kun to kuy ga kun pakre ke kidam ko me mabu ga en kolli e ga iba ke ko tan yende fe kan ke mbe da tum ko ni dai ma ga wonne nyaa nan ke nan ke ta faran ko ne yin ina ke aro no faran ko ne yin o ko to ne kare ga nan tan ne faran ko ne ma ko nan tan ga faren diga men nyaare ini du kisi men nay ta ho mar ni da amma soron ko kuma ga dor ko ngi ma ga tanyaro jina soro ar na di idi war ma ar janna ku bu ga ba ti bila hisabin wa la iqab ko ho tin den ta di yang ngaka kan den ta di ila ta ga kon ni de ka sa tin nyaare du nu kuy ay woni kan na amma ga nan kri ma ga ni me ka tan da mun da dan gina di am pa ban nan kri ma am ni ma ka bana mun ka pa ku ya ti balunga haram madam baba ganan kiru anta nyimi ni ara haramai ha yolle ran nan nyimi na hay jure di do talle nyan nyimi hay talle nyan o na ma gara gara ga man nyimi anya da ngani kan nan mangara langa an ken do talle dan da ho wadi kan zikir na no faran zikiru na dan ngani ke zikri ma ta he ha ki faran zikiru na minna nan dan ngani ken fin ko ngi ma ta he an ngani ke duwa ngi ma ta ha minna age mi ke sabbi na ma te haram ma dan ba wan dan kiri bare ma ke jafti nya ku sanga ma ni ke jafti nya ku ma ga iga mo ni garu san kin dini an na ko ina budu dan na ko sun ka ki sanni mu an na kun ko yi an na jakam mo on ka an na sunu mo on ko yi so sun ku kan jan na war ika inden kan na to nge banga ne ni kan jan na ma ka re ti kan de ke na to nge banga di ina korom bu du seda soron nan nene kella wanyaran anyi me kana duniya ne ka amma to kenni to men kam kalle na bu kiyani to man nan Allah ta mur ku de harta wallahi anna tarinya nan na ga ku killin dan mun dina nadi ti wa mun dim bu de tin kaya bunya niya
sunna ko en kaata jabare nyum mum pakkanya na ga wiina ten kana no ngabi jendi anda ko bitella ngara ta diga mum anda ndama tara wanna haran ndam ke te fanye ay mun dem bu gudal ka ke tay gungoro mo ko ay won na ti gum ba wala ni man ko ngay kulla na baka kam mo wallahi am baba gana gara parti ke kire gare nya kani bugal diga mare ta hakun kabla nya ni man ko ma bugu ana mani korondi iga ho ko na su gara ngara buga man ko nga bonno nya ke nga wadu anga kandanga nya ro kundu anga nya na yako blanga nya yako sabanga nya kun fanke asu gare ro fanke ko ambu hilla kapenda nga mawurgi ko ambu hilla kapenda nga matuma har sada amba ke begi ma hakem bari gara buga nyi mende ko min churo an yara banna nyi yo eske mawludi ndak nyi de gara kata banna ko wala hinanga kidi men binna gri banna no ko ani ila dan dia no ko na gri banna no ko ani bo sine nan ken no gumbu kala gi bugan dina kini ya sasa angaro tun no ko wa on de seren tan tin ni tempo ekonomi jiwa ma bo no wa wala nya gumbu tu ni ni sare nan no gumbu kala ga gumbu tu 3000 3000 maka ekonomi na a ko to ma ni wa anga mun nan nga banna nga no tun no ko ma on de war ni kun konta de Allah digi hulle kana batte digi binne ta da ba alam san kada an taraba te duman kade kay taraba te sunna kuma makka he dorokin kulo e kan taraba te koy nanti an ara an yala ke kulo re amon danya kunu ke ho hon tanonga in dan do tere awal la me nan ja ay kel yara ba de ngay tele kay sunna kuma dan do tere ko walla me sunna kuma dan do kabila ra walla me garan ke nyana na kunda in dan do tere ko walla me ita fini bane sunu gare na soronya walla me a kenna daga garan ko kai rabar butte wu kenna kun ga manal tan ma kai girni kenni ba ka dio kun na ba butte nyu bi ni gaja kadi gaja de o anya ba kadi gaja be wu o subu ko adam wa o subu ko adam ro hawa wu yali i kullan da so na ko ngo ka ga men wan du ne ha ga du ne dere da bo gara na ga men ji oku kunnare bidia ke ga bakari mo gombea ido walla nda konni iranda na le suku bay iranda wo ko ndam min ke su da ga wara tawhidin kaw du ke ngara kun tun ka waro no ana tawhidin mutu tawhidin nyal na likke mu ga ga kun nyimmel na hora on kina ga ha sa ta man na kun do ken tawhidin ga ken tun na man na ga na ga gube ga ra liberten kina ga na hora on kina ga na ganyo nan taa ro fara mara mun kin bana uro he taa gay jimul len daga du qaqay ko longa mo wili ko ni ko won daga nyana man na gan tan no ken dina na ka war no ken dina de akita meli ha aga daga pa te na ra yang kan di baka mo wili ngati da kan da terne amma ni halan turon ni wallahi mo ma hi worto ni kala ma ha ona tuma na so inta hinyo paga ga so imo gombe Allah nyam bosko man jamma ona tuma na so inta binyo wallahi so inta hi hebi hi bi tinna watere dina mbono ndin ari hadi ya faan tan no gondi serenga diga me ko kan nanken ta jatene tan yere fina na yer ne jahanna ban gondi ta ta bu so inta hi hebe ku hi bu tunu de parce que anken na ko angala ke gabla ngari akke mu man tura na bone nyakin na na sa sa kele no bone nyu na ken gabla ki den dikita kuma ya Allah kitawa anna Allah ta ro non ka handi hata Allah nyam bi ta gaden kan ken timo gontu ken ar denna baro nyati ken ar denna gar nyati Allah an do suta ga mona hanya so ndeni ni hakika nyati no ga konni o suta ga baka adam wai kam pande haditha ke bogano gonni sahih muslimu haditha ke abu hurairah anna haditha ke hilla farenga kusuko human jom ko ati kammo أتغير أن لهم رحمة ما غنت أريكم دنن سمبيا سأقولها ببلالها ناسا هندني تاسا هندكم سمبي دنن دي صحيح غير أن لكم رحمة ما غنت أريكم دنن سمبيا سأقولها ببلالها سمبوا غدنن ناتن سمبو سهندني تيسا هندكم أسا هندهم نكان نقرى الماء جي sahib hota ita sa sharun na ni goti faram pay gada sumpu kute nga hay gara nya ko hota nya hota nya hiniti kan na kai ji
sumpu kuten kaga tete nyane asa hini ti kalna kaga sumpu sonne asa hini ti sumpu sonne mbane sawunna no nyugo ti pare sallallahu alaihi wasallam ti hari tade ahe gara sumpu kuten nga ahe gara nyogo buja kante nya hata kante kubenu ganda son ga kandumu ahe gara nyogo hata kawante nya hata kan janga nana hata hindi nana manya anta dinya jokaiwa kembe na sumpu sonne kaga da kununye atenye na akante nyani angana la hata hindi ni manna manya manna sonya ari hadithatan abdullah ibn amr ibn al-as hadithana sahih al-bukhari sahih muslim din bai riwaya ba ko ni lafz kani sahih al-bukhari ko mo ganyen faran ti inna ala bani fulan laysu bi awliyai karsa fulan re mun ga kumpe tin waliluya انما ولي الله صالح المؤمنين انما تولين بي سلم مكن الله يرم من سر غير ان له مرحم كما كانت سمبي دغني سابلها ببلالها الناس اللي تا فين دوما ما لا نسمبك انت كنت عندك كنت نقول ان سنن لا تفي مهمه سمب سنن ها فتنين buja kawan jangan ata nga bogo bogo no nandi munya da ka kan de galla wa dabar niwa manna ta hindia anga na lay won kiti ni ha te nga kan de galla ti ti ta yo anna manya na anna li munya ni anga mun dan na li munya ka kabila no wandi kabila ju da wanna sun kun kun iga ti sura tu mo ko tan kabila na ti nan kem falle ndo on tan ni kay nka an ken da kabila ku tu na sun pungu tu ti kabila nan dungan ken da alli mani ha maka tembila der nyaa nyaa anyu manya kan sing nar tenga ko on o dengan kan nta da kabilan anyi manya kan sing ona ko de nan ara ko pur no on kabilan no ho seren tan dengan ibon taw pia garen taw pi lewen taw pi kirtan taw fas kan do kutua ammo ngai waya ti barma na ko de da be katan ke jibandi walla kan la hanqa do wanya kee no kutu igati tere su sumpu seren nyaa ga kabilan de mana aga telu ku fu har qabla ku sunna la konda ale bila bicin ma ka wasu rondi na sa bunya mania ada sa hindia kuti na buja kan tenya nyana na titi ndenya tai anta tun ne ke ngaka ne walla na kuti ke ga da sa hindia ada ri ko kan lenna titi ndenya anga mun dan na lu munya qabla ndi qabla sumpun toli anga mun dan na lu munya qabla no gondi nga ko ne ga sumpun toli si kwani ho anonga iwati ne kenda muwasil sumpu sonnana sumpu sonnana ni kan nan kaaya ko ho gari kata faare nga sallallahu alaihi wasallam atqa sumpu inge ma ni sonni e hir ko tu ma ho bu sira nyaani wo ho bre nyaani na inde ni be nyaan nan ma wa ko nyaara bakki ku ma wa tan kun daa nyaani kam ma faare nda ngara ko ko mba ngane kun dunya ngara ko ko mba ngane kun dunya a wa ngai ni ngane kam an kulli tayni kam an kulli tayni dana na mani badana torani anke nga kabila ntoni gamba zida wana kwa tafanda gana kamunyedi kwa tafanda gana kamunyedi agara menyi nukusu ya anke nga usuro nyaranga piti nila nte nyaranga filgharibi ila hatima nanta tuwa kabila nanga suro hoka bimbire nikana nanta tuwa nanyi ganga kebetu asuka nyabi nyinyi nana kwa mmoho kaji nta tuwa iti nanta tuwa nkanga nga la dingiro siya nikana dingiro siya nikana anga kane menjamu ya anga kane hinyalemu ya anga kane darjadi ho wanda minangi kana su komante na ta bunya mani anya sun du sonna nani anga ho wanda minneki nanti na hana anga ka kin ni o anga mobil kin na ho kin na intan kare ki daka sudi ngatya ho no hakren dia an kabilan ta mun nan ken na ka kin na mobil kin na ho kin na intan kam makita makanyi matambil anna ke be kinna ana wa ga na ka man kulli tenye ga na mai na hanai an kan ken da junubu bugan biya idan corona sun pulla ga o ki sun pille ho hala ni sun pu sonna na hilla ni ni kan na ka ga ken ni mo ka be ta mu tu ga na ana ko mbile ki dille men na ko mbile ki na dille men na ana na rin ku nyu ku mare kana da kan ku nya na ni tel ko len ku ku mare nan tel ko ta mu tu ga na je sun pu sonna e ti ke sahel ken ta mu tu ga na ni nata sikandi ngaro ngafan sikando ngaro kenni jana badunke kebe to ngane qati' sumbukutana kenni bidunke ni sumbukutana ni bidunke ni parenti la yadkhulul jannata qati'an sumbukutana ken tarno ar jannati
صحيح أما قلت سنبون هذا سنبون بيت كتي هو هذا لن قوة سنبون قوة كتي دي كان لنا قال لي ناتي يغرين ناكتو لن من ناكتو كي أكتو كي أكتو لن كي حقيقا لغا من باي مطا والي مونا غدا أو سنبون كتو لن كان لنا هاي كامل نغن دي تان كابرو كابو أرو تغان دي أسوني نابرين ني باني تاكي تكيبه دي نغوطة ني تان كابرو كابو دي تغان دي باني كيبه كتوكو كنجي متغان دي asuni kannan kaay nabure nabure pimbanen lenki nabure nya do sum kun kutu no halle ko yime mora hakre kita on caga do halle ya nabure lingan ni sum kun nyal lingan angara sum kun to ni Allah subhanahu wa ta'ala ngar jaga nyur wala kella da sa'an den terbe gana da hilaw gillen kita yuru enna gi da ngani war jaga na kam ni sum kun ton faran diga kan ni ne kale an ga da burga be mun da sum kun ton ni hoda ko ni ngana ti da ai sai iga ni sum kun ton ha hatin be i war jaga na tan an iga ni ti tella ga sai da kurosi moy dai an ga ngana terbana ni kabilan di war jaga no ho ho na min ada ba de aya ti min tan na kabilan ko ho na min na duru he Allah subhanahu wa ta'ala da warja ukura ki tanni maniya ajikin ni kamannunga anga kaman Allah kana tanje tanna gelle muku muku gelle namara nyanga ne bakko tera anya ne kabaru gulku ke ho ho tama tabane ki tikawante daga nan le mbane ana golle ngati ho ho tama idan sikoke do nyara kannan kaal o nyara sumbu sonnana nye mo nyara tambutu gara nye mo nyara sumbu kutana nye sonnana oda laaju mu to wanyane aw wata ono wa hayni alla no sukoro si to laaju ma qiyamam ko ta bakay hedi ya rab arna sumbu sonnenga arna ken non do da ngam sumpum pe di honne ya sumbu sonne terdin ta sumbu sonne nimi sunta am hoga be na tumma re ke na sumbu ko ni lembure nya na kyanya kyanya sumbu sonne pe di kenna anga gon ngalla kat ni kenta golin katta kenta golin katta kenta golin katta ke anga ho nya na sumbu ka dan na nya nyi miya dan sumbu kan da bara je mutto ko na bara je mutto nke wanna mo bil kin jum pran je nan ka bo bil ke bara je na ko da nke nda kan kin min jum pran ko ngai mbugul la je na iku ko na kan no wali wana han kin dan ka ka bara je na ko da sunin je tin da na da idan umma godu ne ne shaytan ma go ogollum monon شيطان ما عبرتي أروهين النغا حقت نانا لتنا كنيا ننتم كنا نغا الشيطان ناتي إيه سارا متنا كده فانا انكرين جاي فارنكا بميغو أتي إيكو من غيوا فورونا فارنكا أنغان داكنا أما رنتم كنا كنيا سرين كمين فورون دانا تو براجو غوري فارنكا أنغان داتو كما أوكري ناكنا أما رنتم كنا سرين hatu nanga na tanga kinan chumpunga nga ka ogo inda nga mana kunga kinna nga ke kinna ami de mana nga kenyana setan na hoko yang nga karza hai doru anja nga alle kemba na unta ke nga karza hai doru duna miskini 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 alla nga ken chum kebe ga ngori ta duna se alla nga ken chum suru ya gam ma jo nga chumpunga jakka ga li miskinu nga am chumpu ke no ndi jakka ga ga gemida akinia na jakka ga ga jakka mida sumpu sonne dikke na ma akinia de na nyanga nan jakam ga ni mega lemma kinu kunya nan ni jakay den tare daga ni da walla de ben tagal la rono kanya nan ni nan tagem mai walla daga ro misida walla karla ko e talo rai anna ku buga dinan ka sinya jaka la na tego ko na rono e renye amma nga go nun ngalla ni sum pran kanya to kono nan daga wande mundu ti aja kan kinni an nan ni ko ribe ga sum pran ke kem men ta wande ke ya Allah ora haqiqa ko ni meda ngani on to bi du daga no odinan no kan anga na kan yigo ya an kisran na noni anga bace go raga da batarampi anga janna kitenca o mbay bakaya ya rabbi arnonya yam o ga allah haqqin tangana arnonya yam ya o ga sumpum pakken tangana allah subhanahu wa ta'ala ga inna allah kana alaykum raqiba allah haqiqa nyaqun kam makrosin da nay ona to ga ne nukusu ko man tan allah wa qrosin kenyan faranga tu ubudillah ka annaka tara alla batuwanya ganyagai fa illam takun tara fa innahu yara ankan nyaga dan ta kan nyaga nan ke aya be ha ke ke ari hada san tan sahih muslim wa jari ibn abdullah al bajali haritan fare jamai gore gelli mudar ya qabila nyuban
iramu berubia iramu ku kola ahoi jagabe kola mwanya mujtabin nima igara iramu beruro nini anti nuko jawage kola nga mwambe mkuluru nga mwambe none nga mwambe anti nilikenyo kuribe gya sahe kuringia heto ngia hoho ndambine ya fare nga di ngari fare nye sunyile ina islamin ngari kyaari hala di kekoro kote gai ina islamin ngari dulle ngai ina islamin ngari heto ngai ina islamin ngari konte ngai kenya mwa fare nye sunyile okuwa oka na islamin ngari kuringa ono domanya kutu na mbudu nono umintu nchikindi akadangiri mwambe makya he ha ndaru ko be taw sana wallona gara daga nan da problem go na du be go kuma kan fata galle fare ngari ngari ayo sonni la ga suna fare ngari alayhi salatu wassalam ada kutuba an kara soron kam ma salla nan tallem palle kutuba kara junga tikan nan ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صحيح أنا كتب أن على آية كم فل على منيا أجر آية تما لبرم به يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت للغد أنا آية kemprenga adi ti ni nyamare sadare den kamno ati gona sadare den nya gelli dinarenga igona sadare den nya gelli drahimenga igona sadare den nya gelli imuden borrenga igona sadare den nya gelli muden tamarenga fare ngari nyamari inya ido sadare nan igo wanonga ken daga boto kore adega ken yuta da kurntuno hadi sahilan nanan tanyu konto na ja ya konto imya agara pagan aga be mutur ni mohambe nga to ko gano ti ga wi jana nan agara daga ku tu ni aga ku tu ni aga ku tu na da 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 so hundi soron ku tu nya ga ida war ni da war ni da war ni sahaba nun ti da pare ngare sadaka nga be nga bugu ata ne tem man to ngali ni ma ga nya ra ko kan ngem ko noro en alayhi salatu wassalam aga nya ali o ku grupu ke ha ga na ti sadaka nan bugu miskina nyu goda ya gari na dum ja doru ya gari ndura doru ha kunno inda ko digi noy meli sagara ko mi so ko na daga kin ya gari na wala le mi na gan ma watum ja gari ka dimi li ndare no son gimi li te ka yer no ko ndaga ha hore faare mi ko ma mi ana njo wa di kin ya iga buuti ku be ni on ka na la ile on ga buuti ke be allo no nga hono adi wa fi sabilla gana misidun de andar no kesin hono ga adi imno ii taxa ni domenagan hono gaage gay wa killengallay wa boogene serengar hom bugandi tandagano kube andaganonga hono ade hari gana jakkankini dagakini karsay a boogene walla kenga ana taxandi ana daga sulusunkinay sulusani kengaay me jibandi kelonga honga bugiti keɓe an buga muminin kada angara honga serenga katamme muminiga ñagaliya farenga aye songa sahaba nun ti yeso nyilla naro kem batedi aga da ngari war jare nga katta kuya mu'minin na kaw kunna ka mu'mina nga na khairi nga ngara mara men ma anta nga nyuki man mangara nga dalla ba uron na anta nga ken hammin nga ko kera ke mobil ki dami din gama ha ko ke ay ha ko ken nya na kam mo kita ha ara ke to go gore kita da kem men nga kita e ken nya na kam mo wa ya afi kele tay alla nya ga na men nya ngada nga ni alla be ga ramen nya nda amen tara ngalla ma ga nya na kada nga ni idan فارس صلى الله عليه وسلم خطبة الحاجة حاج كتبا قانونا أني آل عمران آيك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته أدو سورة النساء دانك آية أدو آية اللي بيغا سورة الأحزاب لي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم آية كمفا أني أوكو غرنا كمفا اللي أنا منينيا kana selu an da ku karana no bata annati amma ba'du aga ku betane ne anaken tane idan haro kana daga ya uta huran karaya alam nasra anta kam ne ya uta hirai lila bin ta kar ne ya uta hirai onnar ga ya hunta hundran na so ni ko ma ka be gelin nan ditam mara gaye
anjongena mani nyandongena Allah tiga innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu dagana gam panga anali murana ayake garanna ka ya rasulatu nisaidi ayum fillani rasulatu alazabidi yagunna tagi anyame aswahaga nyamenonga torinnen taronga marahaka ten taronga lila pin taronga wa min ayati hin taronga sahih sunnan nikenya moga kamma arna al halan churandi wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma wa amru bi ismaili bi wa dokta sura kutte ke wa